Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, уӕ улӕфт рӕстӕг немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн кӕддӕриддӕр вӕййы тынг ӕхсызгон. Дуне театр, адӕм та актертӕ, загъта кӕддӕр зындгонд классик. Ацы хъуыдымӕ чысыл ивддзинад бахӕсгӕйӕ саразӕм хатдзӕг. Чи зоны, дунейы адӕм иуылдӕр актертӕ не сты, фӕлӕ ам, нӕхимӕ, Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, иуылдӕр уарзынц театр, сӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Ног спектакль та нын вӕййы стыр бӕрӕгбонау. Ӕгӕрыстӕмӕй ма нӕм ӕндӕр горӕтӕй гастролты цы артисттӕ ӕрцӕуы, уыдон дисы дӕр бахауынц. Нӕ зӕрдиаг къухӕмдзӕгъд, нӕ хъӕрмуд ахӕссын вӕййы тынг ӕхсызгон. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй абон нӕ сӕйраг дзырд уыдзӕн театры фӕдыл. Уӕ бонтӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Бузныг уӕ зӕгъӕн, кӕй та ӕрбатымбыл стут абон, кӕй та ссардтат уӕхицӕн рӕстӕг, мӕ та бирӕ хорз цыдӕртӕ кӕй базондзыстӕм. Фылдӕр цыдӕриддӕг лечебный кӕрдӕджытӕ ис ӕмӕ хосӕн бӕззынчы, уыцы кӕрдӕджытӕ фылдӕр нымад сты иуылдӕр сорнягтыл. Ома сорнягтӕ ахӕм кӕрдӕджытӕ сты, кӕцытӕ алы рӕтты дӕр зайынц. Мӕ сӕ мах куынӕг кӕнӕм нӕ хуымты дӕр, нӕ хӕдзӕртты фӕрсты дӕр. Ӕмбӕлӕм сыл уынгты дӕр, ӕмбӕлӕм сыл мусортӕ кӕм калӕм, уыцы рӕтты дӕр. Мӕ абон ахӕм кӕрдӕг азурдзыстӕм хуыйны амарант. Амарант дӕр алкӕмӕн дӕр зындгонд у мӕнӕ тӕккӕ ерын горӕты куы ацӕуӕм горӕты уынгты, уӕд тынг бӕрзонд сырх-сырхид кӕрдӕг ис алкӕй дидингуыты астӕуты дӕр сагъд. Алчидӕр ӕй фӕхатджын ис, йӕ сӕрӕй йӕ бынмӕ у иууылдӕр сырх-сырхид. Ис ыл стыр сырх сыфтӕ. Уӕлийӕ йыл ӕрзайын байдауысты йӕ рӕстӕг куыд сауӕгъта стыр сырх почкогонд. Мӕ уый у, ома мӕн афтӕ зӕгъӕм, хӕзарон хуызы шы амарант исӕуи. Фӕлӕ ма джис хъӕддаг хуызы дӕр. Мӕ усы хъӕддаг хуызы кӕсы у. Уый та у цъӕххуыз, кӕрдӕг сахӕмхуыз у, хауи хуызӕн. Мӕ уый дӕр зайы, зайы мусорты, фӕсфӕдты, хуымтӕджы тынг езог кӕнынц тонысӕй, тонысӕй, фӕлӕ уӕлейӕ пучкъуырсы тауинаги хӕумӕй бирӕ кӕны, мӕ та ноджы фылдӕрӕй ӕрзайы. Мадӕймагмӕ бирӕ хатт афтӕ фӕкӕсы ртыдтон, сыгъдӕгӕй худтон мӕ та мын ногӕй байзаги мӕ хуым, фӕлӕ Афтӕ нӕу йӕ тайнагӕй тынг пырх кӕны. Амарантмӕ нӕ хъус куы рдарӕм, уӕд уый дӕр у тынг рагон кӕрдӕг. Тынг рагӕй йыл кусынц ахуыргӕндтӕ, уартӕ рагон заманӕй фӕстӕмӕ йыл сӕвы куыстгонд. Амарант фыццаг махмӕ, фыццаг ӕрзадис Америкӕйӕ ӕрбацыди махмӕ. Мем Америкӕйы сӕ хъус тынг дарынц, уый тыххӕй ма йын тынг аргъ кӕнынц амарантӕн. Ам махмӕ нӕхимӕ дӕр Уырысы мӕ сымах дӕр фехъуыстаиккат ис амарантовое масло. Мӕ усы амарантовое масло зынаргъӕй дӕр зынаргъ у, уый тыххӕй ма йын тынг бирӕ пайда йедтӕ ис свойствотӕ. Фӕлӕ мӕнӕ усы маслойӕ къаддӕр свойствотӕ нӕй йӕ кӕрдӕгӕн дӕр. Або йӕ кӕрдӕг ноджы хуыздӕр дӕр у, уый тыххӕй мӕ натуральный кӕрдӕг у. Ницы обработкӕтӕ нӕ баййӕфта, афтӕмӕй кӕрдӕг сыгъдӕгӕй ис нӕ къухы. Куы йӕ раперевод кӕнӕм, уӕд марант у богиня смерти, ома мӕлӕты мӕнӕ махмӕ куыд фӕжурынц. Мӕлӕты хицау. Ну, куыдӕй зӕгъон, богиня смерти афтӕ. Мӕ йӕм разӕй а буква куы бафтауӕм, амарант, уӕд та йӕ перевод кӕнын афтӕ, что йын мӕлӕты ныхмӕ кӕй цӕуы, мӕ уымӕ гӕсгӕ ашы кӕрдӕгы схуыдтой ӕнусон кӕрдӕг. Кӕсы дам адӕймагӕн дӕтты бирӕ нӕниздзинад. Бирӕ нӕниздзинад афтӕ, ома йын йӕ иммунитетыл тынг хӕсы адӕймагӕнмӕ, адӕймагӕн йӕ иммунитет фидар куы уа, уӕд ӕл низтӕ дӕр нӕ тых кӕнынц, уӕд ыл арӕх нӕдӕр грипп хӕсы. Мӕн афтӕ сисӕм, кӕд искӕцы низ баирвӕзти организм ӕмӕ хъавыди кӕцыдӕр орган фӕрынчын кӕнынмӕ, уӕддӕр махӕн нӕ иммунитет фидар куы вӕййы, уӕд ӕй нӕ базонӕм. Уый тыххӕй мӕ махӕн нӕхимӕ нӕхи иммунитетӕй ахӕрын байдауы. Мӕ низ нӕ разыны. Ме нӕ базонун байдау, мын ран нӕм салхатты махмӕ микробтӕмӕ низтӕ ӕрбахауы, уыдон нӕ уалхатты куы рынчын кӕниккой, уӕд ӕцӕгӕн иуылдӕр рынчынӕй расу-басу кӕниккам. Фӕлӕ алцыдӕр зависит нӕ иммунитетӕй. Амарантӕн среднеазиатский бӕстӕты дӕр ноджы тынг стыр значение дӕттынц. Ис мӕнӕ ахӕм сылгоймаг Мария Белуччи мӕ йын уый афтӕ тынг аргъ кӕны ашы кӕрдӕгӕн. Мӕджы пайда кӕны мӕнӕ зонӕм ӕй уыцы бӕстӕты тынг ӕвзӕр кӕлмытӕ кӕй ис, арӕх сыл кӕлмытӕ кӕй хӕссынц. Мӕ йын йӕ сок схӕццӕ кӕнын байдауы сӕнимӕ, мӕ ӕуый нуазын байдауы. Уый тыххӕй мӕ уыцы сылгоймаг тынг зоны противоядиетӕ аразын, куыд яды, афтӕ противоядиетӕ дӕр тынг зоны аразын. Уый тыххӕй мӕ тынг дзӕбӕх биолог, тынг дзӕбӕх химик у. Мӕ амаранд мӕнӕ канд хос нӕй, фӕлӕ ма хӕрынӕн дӕр джы пайда кӕнынц. Алыгъуызон салаттӕ джы аразынц, алыгъуызон хӕринӕгтӕ джы аразынц, уый тыххӕй мӕ кӕрдӕгӕн противопоказани нӕй. Даже ма уыдон ашы амаранты схуыдтой зерно бога, ома Хуыцауы мӕн афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕу дӕр хуыйны зерно, Хуыцауы тауинаг, уый тыххӕй мӕ мӕнӕй амарантӕн йӕ сӕрыл кӕсы пучкъурзайы, уый мидӕг ис тынг бирӕ лыстӕг тауинӕгтӕ. Мӕ йӕ Абарстой мӕнӕ уыимӕ, ома Моисей, дам, иу хатт Израилӕй йӕ адӕмы куы кодта, мӕ йын пустыняйы куы цы хурмаг сты, мӕ йыл куы схъуыр-хъуыр кодтой, йын, дам, хурмаг амӕлдзыстӕм, уӕд сын Хуыцау ӕруарын кодта манна. Кӕсы маннайы ус адӕм бахордтой мӕ бафсӕстысты. Мӕджы сӕфагӕй фылдӕр куы истой, уӕд та сын кодта ӕвзӕр. Мӕ ашы амаранты абарстой ӕуыимӕ. Амарант ноджы хонынц как трава бессмертия. Мӕ, мӕ ома усы йӕ почко у, йӕ сыф у или йӕ хъӕд у, иуылдӕр ын ис иугъуызон действие на организмыл. Куыдӕй ахуыргӕндтӕ куыд бакуыстой мӕ лабораториятӕ куыд бакуыстой, уымӕ гӕсгӕ джис тынг бирӕ микроэлементтӕ, калий, кальций, фосфор, мед, селен. Уыдон иууылдӕр махӕн хъӕуынц нӕ организмы, цӕмӕй нӕ организмы цыдӕриддӕр органтӕ исы, уыдонӕй алчидӕр йӕхи бынаты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса. Йӕ мидӕг ма ис ноджы жирный кислотатӕ, хуыйнынц стеариновая, пальмининовая, леониловая, кӕцытӕ тынг ахъаз кӕнынц нӕ организмы обмен веществ, цӕмӕй нӕ эндокринная система дзӕбӕх куса. Мӕ цӕмӕй уыцы кислотатӕ мах добивать кодтаиккам, мӕ нын уыдаиккой, уый тыххӕй-иу уартӕ иуыл арфдӕр денджызтӕ чи сты, уыдоны мидӕг-иу амардтой акулатӕ. Мӕ иу сакулатӕн систой сӕ игӕртӕ, кӕсы игӕры мидӕг, ӕрмӕстдӕр уыдис иу кӕнӕ 2%. Мӕ ашы амаронты мидӕг та 10%. Уыцы кислотатӕ ма йӕ мидӕг кӕсы веществойы амарантӕн. Уый хуыйны сквален, афтӕ хуыйны ахуыргӕндты взагӕй. Мӕ уыцы сквален нӕхъӕн организмы омолаживает, мӕн афтӕ хуыйны, клеточное омолаживание организма. Уый тыххӕй тынг хъусдард ӕрцыди ашы амарантмӕ мӕ ус акулатӕ фӕсфӕд аззадысты. Мӕ усы кӕрдӕг та уже махӕн доступный у, нӕ къухты ис. Махӕй, мӕн ам рӕсугъддзинады тыххӕй сажӕм, фӕлӕ мӕнӕ хъӕддаг кӕсы зайы махмӕ. Уый тыххӕй мах бузныг коммӕ журӕм сты ахӕм тынг дзӕбӕх кӕрдӕджытӕ махмӕ зайы. Ерын сӕ Америкӕты, Китайты, Мексикӕты ус рӕтты сӕ. Специально плантациятӕ аразынц, цӕмӕй сӕ байтауой, цӕмӕй сӕ сисой уырдыгӕй сӕ маслатӕ, махмӕ та зайынц просто так. Ноджы ма амарантӕн исчи ахӕм белок, кӕсы белок хуыздӕр дӕр у, мӕнӕ мады хсыры мидӕг сси, сӕ уымӕй у бирӕ хатты хуыздӕр дӕр. Мады ӕхсырӕй мӕн асы амаранты усы белок ис 10 хатты фылдӕр. Мӕ 10 хатты фылдӕр дӕр ис усы белок ноджы сӕгъы хсырӕй дӕр. Мӕ асы амаранд уый тыххӕй нымад ӕрцыди трава бессмертияйыл. Тынг дзӕбӕх нын у, мӕнӕ сӕкӕрнизтӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн дӕр. Алы хуызы дӕр дзы сӕ бон у пайда кӕной. Уый тыххӕй мӕ тынг ӕндавы поджелудочный железайыл кӕсы. Поджелудочный железа хицӕн кӕны организммӕ гормон инсулин. Мӕнӕн уыцы выделение и образование гормона инсулина в поджелудочной железе уымӕн тынг ахъаз кӕны ашы амарант. Иунӕг кӕрдӕг дӕр нӕй ахӕм, кӕсы усы гормоныл влият кӕна, мӕнӕ амарантӕй дарддӕр. Мем уый тыххӕй кӕмӕндӕриддӕр сӕкӕрнизтӕ исы, уыдонӕн сӕ бон у, нӕ йын доза ашы амарантӕн, сӕ бон у миӕ алы хуызы дӕр хӕрой, каша куы сфысай, уӕд джы уыйыл дӕр ныккӕн. Куыд чай, афтӕ дӕр баназ. Фӕндиа дӕ хӕринагыл дӕр ныккӕн. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ мӕ рахызтысты лечебная диета, афтӕ хуыйны мӕ уыдон кӕрзын дӕр мӕн ӕлхӕнгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ ссадыл схӕццӕ кӕнынц. Мӕн ашы амарантӕн уӕлйӕ йӕ почко ӕви йӕ сыфтӕ сты. Куы йӕ бахус кӕна, мӕ тынг лыстӕг кӕны, йӕхӕдӕг дӕр ныссад вӕййы. Ме хӕццӕ кӕнынц ссадыл мӕ фыссынц уымӕй кӕрзынтӕ. Сӕ къосатӕ дӕр, сӕ суппытыл, сӕ чайтыл иуылдӕр конд сӕу ас амаранд. Уый ӕдде ма цыдӕриддӕр воспалительный процесстӕ организмы сӕвийы, уым куы адӕймаг куы фӕрынчын вӕййын байдайы, уӕд сын мах арӕх антибиотиктӕ фӕцаразын байдайӕм, уым грипп уыди, уым ӕргтӕ срыстысты. Уыргтӕн дӕр мӕнӕ надпочечниктӕ хуыйнынц. Ашы амаранд уыцы надпочечниктыл ахӕм влияние кӕны мӕ сӕ мӕ уыдон дӕр сӕ функциятӕ фӕдзӕбӕхдӕр вӕййын байдайынц. Мӕнӕн тынг бирӕ дзӕбӕх гормонтӕ выделять кӕнынц. Мӕнӕн уый дӕр тынг ӕххуыс кӕны ашы сӕкӕрнизы рӕстӕджы. Зонӕм ӕй, что сӕкӕрнизы рӕстӕджы уыргтарӕх кӕй фӕджиздӕрд вӕййын байдайынц, мӕ кӕй фӕуӕззаудӕр вӕййын байдайы адӕймагӕн йе состояние. Уый тыххӕй ашы амарӕн тынг дзӕбӕх у уыргтӕн дӕр. Тынг дзӕбӕх у нӕлгоймӕгтӕн дӕр. Уый тыххӕй мӕ уыдон дӕр арӕх фӕхъаст кӕнын байдайынц. Нӕлгоймагы нӕниздзинадмӕ цыдӕриддӕр фӕхауын байдайы, уым вся мочеполовая система цыдӕриддӕр хауы нӕлгоймӕгтӕн, уыдон. Бирӕтӕ сылгоймаг дӕр фӕжурын байдайы афтӕ тагъд-тагъд доны хуыппӕй ӕддӕмӕ цӕуын. Мӕ бирӕ хатт антибиотиктӕ дӕр саразын байдайынц, фӕцаразынц сын дохтыртӕ, цы саразынц назначениетӕ, фӕлӕ куы фенӕм, уӕд бирӕ хатт кӕцыдӕр адӕймӕгтӕн нӕ баххуыс кӕнын байдайы. Мӕнӕн уыцы воспалениетӕ дӕр именно сисын байдайы ашы амаранд. Цыдӕриддӕр мӕнӕ зӕрдӕимӕ баст исы низтӕ, уыдон иууылдӕр иумӕ иу группӕйӕ хуыйнынц сердечно-сосудистые заболевания. Фӕлӕ уым стенокардиа дӕр ис, уым инфаркт дӕр ис, уым атеросклероз дӕр ис. Ӕппӕт уыдӕттӕн иуылдӕр тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны. Уый тыххӕй мӕнӕн предупреждать кӕны ма сырӕза нӕ тугдадзинты холестерин. Мӕнӕн холестерин куы нӕ рӕза нӕ тугдадзинты, уӕд нӕ давлениетӕ дӕр дзӕбӕх уыдзысты, нӕ нын хиздзысты хӕрдмӕ, уӕд нӕ зӕрдӕйы тугызылд дӕр тынг дзӕбӕх у, уым нын тромбтӕ дӕр нын никуы уыдзӕнис. Мӕ тынг пайда у организмӕн ашы амарант. Арӕх вӕййын пайда уадискъатӕ. Мӕ адӕм тыхсын байдайынц, нӕ дам ын зонын, кӕсӕй мӕ ссӕуы. Бирӕ хатт дам змӕлгӕ дӕр нӕ фӕкӕнын, бадгӕ-бадын дӕр дам мын райдауы уадискъа, цӕугӕ-цӕуын дӕр афтӕ бирӕтӕ фӕхъаст кӕнынц. Кардиограммӕ дам сарӕзтон мӕ дам мын. Мӕ кардиограммӕ дӕр дзӕбӕх у. Какразы нусадискъатӕ дӕр сисченис асамаранд. Тынг дзӕбӕх фӕлмӕн кӕрдӕг у. Нишы единственный дӕр ын иу противопоказание ис. Сывӕллӕттӕ 12 азы онг нӕй гӕнӕн мианозой, мӕ беременный женщинатӕ. Афтӕ ашы кӕрдӕгӕн ис ӕвиас бирӕ тыхзинӕдтӕ. Амарантовая масло дӕр ис уӕййаг, уый нын хӕдзарон уавӕрты зын саразӕн у, фӕлӕ дзы кӕд зӕгъӕм балхӕдтам ӕлхӕнгӕ кӕсы уазӕнч аптекӕты, уӕд нын уый дӕр тынг пайда у. Мӕнӕн ыл куы фӕхӕссой, уым къамартӕ сты кӕннод цыдӕр ӕвзӕр хъӕндилтӕ фӕхӕссынц арӕх, уӕд нын усы зуд сисченис ӕусы амарантовая масло. Нӕ бон у мӕ схӕццӕ кӕнӕм цыдӕр хӕринӕгтыл дӕр, цыдӕр салаттыл дӕр, куы нӕ хъӕуа йеуӕд. Уый тыххӕй ма амарантовая мах пайда кӕнӕм облепиховый маслотӕй. Медицинӕйы дӕр дзы пайда кӕнӕм, гинекологияйы дӕр дзы пайда кӕнӕм. Уый тыххӕй ма тынг дзӕбӕх у геморройты рӕстӕджы, фӕлӕ бирӕ хатт амарантовая масло хуыздӕр дӕр у, чем облепиховое масло. Облепиховый маслойӕн ис кӕмдӕрты противопоказанитӕ, фӕлӕ амарантовая маслойӕн противопоказаний нӕй. Хӕйбӕрц тынг пайда у. Мӕджы кӕд масло нӕ уайы хӕдзары саразӕм, уӕддӕр ын афтӕ саразӕм, мӕ не кӕрдӕг ӕртонӕм, мӕ не кӕрдӕгӕй пайда кӕнӕм. Гӕныстоны хъӕуттӕ у нӕ палцы пушкӕтӕ рыгӕй фесӕфтысты. Дамба базыдтой нӕ хъӕумӕ. Кӕсгӕ баззадысты. Ӕнимӕ нӕхи базондзӕн. Загътам, ацы зӕды къалипы концерта. Ӕмӕ сыхмӕ сылалӕгӕй Мӕ чызджытӕй иннӕ къаздӕр дӕр хъулон уарзы. Ардыджы мыттены кӕмӕ цӕст О, нӕ, ардыг ахӕм у, ахӕм. Ахӕм, йӕ фыдыммӕ Абоны программӕйы архайынц уӕлдӕфон акробаттӕ Гагиты Инга ӕмӕ Сиукъаты Изетӕ. На! На дын ӕз зӕгъдзынӕн. Цӕуылнӕ? Ӕфсӕрмы кӕны. Ды ам ӕфсӕрмы? Дӕ цӕстытӕ бацъынд Мӕ дын ӕй зӕгъын. Мӕ цӕстытӕ та цӕмӕн? Нӕ, уӕдӕ дын ӕй нӕ зӕгъдзынӕн. Аныгуылгъа. Цы бацъынд сӕ кодтай? О. Дыууӕ дӕр бацъынд кӕн. Дыууӕ дӕр бацъынд кӕн. Цӕй ма нал сыппарай. Театр, режиссеры стыр фыдӕбон, актеры куыст раздӕр ӕмӕ абон, йӕ ӕвӕллайгӕ архайд ӕви ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиат, ӕппӕт уыдӕттыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ абоны алӕвӕрды. Уый тыххӕй студимӕ ӕрбахуыдтам Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, Дыгурон паддзахадон театры режиссер, цымыдисон ӕмныхасгӕнӕг ӕмӕ курдиатджын гоймаг, уӕздан ирон сылгоймаг Сиукъаты Изетӕйы. Изетӕ алы боны гас нӕм цу. Бузныг. Артисткӕ, актрисӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕцыфӕнды чызгӕн дӕр йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уый вӕййы бӕллиццаг фӕндиаг. Ӕз ӕй бӕлвырдӕй зонын, ам нӕ горӕты дыууадӕсӕм скъола ахуыргӕнгӕйӕ дӕ активон хайад истай драмон кружочы дӕр. Уый тыххӕй нын бӕстондӕрӕй куы раргом кӕнис дӕ хъуыдытӕ. Дӕсӕм къласы нӕ ирон ахуыргӕнӕг Христофор Ивазович Гӕбӕраты рымысыди Северин Овчукка 9 маймӕ. Плиты Грис. Плиты Грисы хомӕ. Ӕз мад уыдтӕн, лӕппутӕ уыдысты, ну, адих кодта рольтӕ. Ӕмӕ нӕм куыста географи ахуыргӕнӕг Ханифа Илларионовна Хуыгаты. Ӕмӕ йӕ племянник та Сурен уыди как раз выпускникмӕ ссыдысты ам къорд театры. Молодой специалист, мӕ фӕзырдта. Хатыр, ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсейы ахуыр кодта уый. Мӕскуыйы ахуыр кодта. Мӕнӕ Филипп Гаджаев, Касты Филипп, усы студия уыди Таттаева Фатима. Мӕ ӕркодта Сурены. Репетициятӕ нын уагъта, иу нӕм мӕнӕн зырдта, куыд хъуамӕ кӕнӕм, афтӕ хъуамӕ саразӕм, уфтӕ саразӕм, мах фыццаг куыд архайдтам, уымӕ гӕсгӕ нӕм кастис, тынг хорз аразӕм. Стӕй сӕ фӕстӕ-иу раст кодтам, уый куыд зырдта, афтӕ мӕнӕн хорз спектакль рауади. Никуы хъуыды кодтон ӕз актриса суӕвын, вообще школа ӕвзӕр нахуыр кодтон, малкӕс предмет дӕр цыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕн фӕндыди дохтыр суӕвын. Фӕндыди мӕ тынг, санпост архайдтам, мӕ-иу фыццаг ӕххуыс кодтам алкӕмӕн дӕр. В общем, нӕ сыхы иу куы рцыди, уӕд-иу мӕм мӕлыгъдысты. Мӕ та фӕрынчын дӕн на самом деле. Куыд-иу мын загъта, афтӕ-иу хъуыды кодтон, зӕгъын, куыдӕй дӕр саразон, ирддӕр мӕ-иу мӕхи мидӕг ӕхсӕви фынӕй дӕр нӕ кодтон. В общем, изӕрдӕй фӕрынчын дӕн театрӕй. Мӕсти ӕвӕццӕгӕн, случайно нишевӕсы сӕрды уса сабӕвлӕт кодтой набор эдмӕ театралон студиямӕ, эдмӕ Тбилисмӕ. Ӕмӕ башыдтӕн. Мӕ афтӕ рауади. Изетӕ бӕрзонд аивадӕн йӕ цард чи снывонд кӕны, уымӕн ӕнцонтӕй йӕ къухы ницы бафты. Цӕмӕй баргӕ у уыцы бӕрзонд ӕнтыстмӕ фӕндаг? Кӕуылты йӕм хъӕуы цӕуын? Сӕйраджыдӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ адӕймаг йӕхицӕн фӕнд куы скӕна, мӕнӕ хъуамӕ суыны, уӕд фыццаг йӕ хъуамӕ тынг уарза. Сфӕнды итӕрӕт професси, уымӕн нысаниуӕг нӕй, Цӕмӕй исты бафта адӕймагӕн йӕ къухы, уый тыххӕй фыццаг хъуамӕ уарза, дыккаг хъуамӕ архайа ӕмӕ ӕртыккаг та йын хъуамӕ уа курдиат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ӕвзӕртӕ компонентӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ницы гӕнӕн ис аразын. Мӕ ӕз фыццаг нӕ хъуыды кодтон, мӕ сӕрд кӕй снывонд кӕнджынӕн, идӕн аивадӕн, афтӕ нӕ хъуыды кодтон. Мӕ ныййарджытӕ уыдысты тынг усы хъуыдыйы ныхмӕ, тынг архайдтой, цӕмӕй мын ма срауайа. Ахуыргӕнджытӕ дӕр даже адих сты скъолайы. Иу хай дзырдта спектаклы фӕстӕ штурмӕ, хъуамӕ театральный маша, иннӕ хай дзырдта ныуазут сывӕллонимӕ, йӕ сӕрты фӕндагыл слӕууа, тӕригъӕд сты уыйас зонындзинӕдты зӕгъӕл сафынӕн. Хӕдзармӕ дӕр ӕрбацыдысты мӕ мӕ ныййарджытӕ тынг ныхмӕ уыдысты. Фӕлӕ сын ӕз афтӕ зӕгъын, сӕй базут мӕ мӕ фенон шы у иу бынатмӕ стъодимӕ кӕдӕм сӕ хай зӕгъын просто я бавзарун. Мӕ зӕгъын просто первый тур шӕджа мӕ зӕгъын все фӕстӕмӕ рахӕсджа мӕ документтӕ. Мӕ ладно, уый сразу стӕй та дыккаг тур дӕр рашыдтӕн, башыдтӕн институтмӕ, создавать кодтон фӕлварӕнтӕ мӕ стӕй уже все хылмӕм кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕгъын, иу, иу курсӕн сых кӕнджӕн. Мӕ стӕй кӕдӕм фӕнды, уырдӕм, зӕгъын, босӕджӕн, мӕ сӕ сыздавод кӕнджӕн мӕ документтӕ. Мӕ стӕй фыццаг курс дӕр сыхгӕдтон, мӕ афтӕ фӕдӕн институт. Театры иу хатт уже чи рашӕл сценӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн тынг зын вӕййы ныууаза усы хъуыды йӕ сӕрӕй аппара. Уымӕн мӕ тынг мӕ кулисаты фӕстӕ шы улӕфт шы воздухи вивӕччигӕн тынг еду. Авд цухъхъайы бамбӕрстам, фӕлӕ уӕддӕр дӕ фыццаг рахызт бӕрзонд сценӕмӕ. Кӕдӕй банкъардтай, мӕнӕ хӕцы къухӕмдзӕгъдмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕмӕ ныр дӕн ӕцӕг актрисӕ. Нӕ фыццаг спектакль, нӕ фыццаг спектакль уыди Хуыбецты Раяйы Софьяйы зарӕг. Мӕ хӕст кодтон Афассӕйы роль Софьяйы мады. Мӕ ахуыргӕнӕг Сурмава Къотей, кӕм-иу рухсагӕд, тынг хорз ахуыргӕнӕг нын уыдис. Уый нын ӕрмӕст дӕсныйады нӕ, фӕлӕ ма уый йӕ дӕр амыдта, актер куыд хъуамӕ уа, куыд хорз хъуамӕ уа, йӕхи куыд хорз хъуамӕ дара, йе мвӕзад куыд бӕрзонд хъуамӕ уа иннӕ адӕмы хсӕн, мӕнӕ сценӕ куыд уӕлдӕр у, уымӕн дӕр афтӕ йӕ уаг дӕр, йе гъдау дӕр, алцы дӕр джи куыд рӕсугъд хъуамӕ уа иннӕты уӕлдай. Ма дӕхи куыд рахӕссай? О, дӕхи куыд рахӕссай адӕмы рӕгъмӕ. Мӕн тынг иннӕ кодта афтӕ, амыдта нын, тынг нын амыдта, кӕрӕдзийыл куыд хъуамӕ хӕссӕм, уымӕн мӕ кӕрӕдзийыл куы нӕ хӕссай, тынг зын сӕрӕн у. Сывӕнды хсӕнады дӕр мӕ театр дӕр у мини-модель, куыд фӕзӕгъынц, вселенная. Фыццаг спектакль уыди уый. Мӕ мало того, что нын хорз рауади, ноджы ма нӕ институты усы азы выпускы мах спектакль уыди ппӕты хуыздӕр. Мӕ Киевмӕ ссыдыстӕм обменный гастрольтимӕ. Уыдонӕн дӕр сӕ хуыздӕр спектакль ӕрцыди уырдӕммӕ. Мах та ссыдыстӕм Киевмӕ. Мӕ гуырдзиӕгтӕ уӕхӕдӕгӕй зонут, тыхджын зынӕй сразы сты уыцы хъуыдыйыл. Мӕнӕ ирӕтты студио рамбылдта уыцы гастрольтӕ, уый уыди уыдонӕн мӕ куыд тынг тынг зын сын уыди. Сдӕриддӕр административный уыди группа, уыдон иуылдӕр сты сӕхӕдӕг нӕхъӕн институты. Сӕ кӕмчиты дӕр ма ракодтой, мӕ дӕр ссыдысты, фӕлӕ нӕхи ахуыргӕнӕг дӕр тынг фӕлӕуди, афтӕ фидар фӕлӕуди мӕ акодтам мах дӕр. Театры ӕрауагътам вообще нӕ спектакльмӕ. Ды мӕ фӕрсыс, кӕдӕй банкъардтай мӕ? Йӕ банкъардтон хивӕд уымӕн ӕмӕ не то что зрительный зал езаг уыди, фӕлӕ ма иу хатт афтӕ димӕ дуӕрттӕ асастой зрительтӕ. Мӕ цӕмӕ входный дуӕрттӕ асастой, мӕ сӕ систой, мӕ лӕууыдысты афтӕ проходымӕ. Гъеныр уый молодой адӕймаг куы фена, уӕд Нӕ йын загътам, сымах, дам, райдыдтат уӕ ӕмвӕзад мӕн аргӕ нӕ, фӕлӕ, дам, уже ардыги. Мӕ, дам, мын зыныджин. Нӕ мын зыдта мыхуыргӕнӕг, режиссерский там мын ӕвӕццӕгӕн уже ӕрзындысты мӕ, дам, может, там ты останешься? Афтӕ мын зыдта. Иза, может, ты останешься? Мӕ иу скуырмыцыдтӕн, ме мбӕлттӕ ахӕм уыйас дидинджытӕ мӕ ӕмзагъд мӕ адӕмы уарзондзинадмӕ зӕгъын, стмӕтон знагӕй мыхуыр кӕнынмӕ зӕгъын. Зӕгъын, иу гыццыл я поработаю, зӕгъын, ӕмӕ сын потом я вернусь мӕ. Ну, смотри, дам, хин, дам, ты ничего дӕр может, там ты останешься все-таки. Настаивать кодта, мӕ ӕз нӕ бакуымдтон, зӕгъын, нӕ мӕн дӕр фӕнды. Мӕн ӕххӕсгӕ низау у тынг, стӕй уже тынг зын у уырдыгӕй росӕн. Иугӕр дзы бахызтӕ? Иугӕр дзы куы бахизай мӕ куы асимай, уӕд тынг зын у фӕстӕмӕ раздӕхын. И, собственно говоря, мӕ сӕмӕ хъуыди раздӕхын, уый дӕр ӕз не мбарын, мӕ зӕрдӕмӕ тынг сыди абон дӕр. Изетӕ, мӕнӕ нӕ студийӕ куы ӕрбакъахдзӕф кодтай, уӕд дӕ цӕстытӕ ферттывтой, мӕн афтӕ цины ӕрттывд сӕ фӕхатыдтӕн. Уый, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй, ӕмӕ ивгъуыд ӕнусы нӕ ӕдзӕмазты ды куыстай ацы бӕстыхайы, телеуынынады бӕстыхайы, телеуынынады дӕр ӕмӕ радиойы дӕр. Ӕмӕ ма нын уыцы фӕзилӕн дӕр ӕргомдӕрӕй зӕгъ. Куыстон телеуынынады дӕр, радиойы дӕр мӕ мын ашы бӕстыхай у зынаргъ. Ашы студийы уыди хӕдбар телеуынынад бакодтой йеуӕд. Мӕ мӕ лӕппу ахуыр кодта лицейы, мӕ уырдӕм ӕрбацыдысты, сдӕр ӕрмӕг арӕзтой, мӕ мӕ интервью райстой уым. Мӕ мӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕччыкӕн фӕссыди, куыд зырдтон, мӕхи куыд дардтон, мӕ мӕ фӕхуыдтой. Ног хабӕрттӕ уагътон. Ӕмӕ радиойы та цалӕвӕрд уагътай уӕд? Куыд ведущий, афтӕ уыдтӕн Дунорайы бӕсты акуыстон. Мӕ отпуск уыди, куыд уыди, фӕлӕ акуыстон. Мӕ Мелс Мухтарович Савлухты, кӕм-иу рухсагӕд. Дунора дӕр дзӕнӕттаг уӕд. Дзӕнӕттаг уӕд сӕ дыууӕ дӕр. Тынг ед уыди, афтӕ домдта сӕмӕй алцыдӕр уа, куыд хъӕуы ахӕм ӕмвӕзадыл, нӕ уӕлдӕйттӕй. Мӕ-иу мын тынг райгонд иу уыди. Еныр мӕ чи зоны, уый тынг рӕсугъд нӕу, дӕхи ӕппӕлай, фӕлӕ ӕппӕлгӕ дӕр нӕ кӕнын. Алхатт дӕр мын зыдта, интонационный ударение дам раст ӕвӕрыс. Стӕй ма кодтӕн, ӕд мӕ ӕрфӕндыди, зӕгъын, мах дӕр едыстӕм схуыйны размӕ сыд адӕммӕ. Уже информацион музыкалон алӕвӕрдтӕ уыди. Мӕ мӕ фӕндыдис ӕмӕ, зӕгъын, нӕ ирон музыка дӕр популяризироваться кӕна адӕмы хсӕн, нӕ молодежь дӕр хъуса ирон ӕвзаг. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, дуг куыд ивта, рӕстӕг куыд ивта, афтӕ дзы цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ хъуамӕ уыдаид? Дугы ивындзинӕдтӕ хъуамӕ рӕстӕг хӕст кодтаид ӕмӕ мӕ фӕндыдис, ӕмӕ нӕ молодежь, цӕмӕй не взонг адӕм хъуыстаиккой, мӕ цымыдис ӕмӕ зӕрдӕйы мӕ нӕхи идмӕ ӕмхиц уыдаиккой. Проект сарӕзтон ӕрбацыдтӕн Алексимӕ Буколтови редактор уыдис мӕ йын афтӕ зӕгъын, мӕнӕ мын дзы нохӕм фӕнды мӕ мимӕ зӕгъын, куыд кӕсы сушы форсайт мӕ хъуыдымӕ. О, уый дам хорз у, ма фенын мын ӕй кӕмӕ, мӕ текст мын райста, уым ныффыстон, зӕгъӕм, сызӕрджынӕн стейшн музыкалоджи. Мӕ ӕркастим афтӕ, хъуыды дам хорз у, фӕлӕ дам дӕ хъуыдыйӕдтӕ ирон офис не сты. Уӕд зӕгъын, куы сызӕгӕн Ну, ирон ӕвзагы дам афтӕ нӕма хъуамӕ ӕдосте та едва мӕн афтӕ зӕгъын, ӕз разы дӕн демӕ. Фӕлӕ уый у, мӕнӕ газеты куыд фыссынц, мӕ зӕгъын фӕрсгӕ дӕр ничи кӕны уый тыххӕй мӕ. Гъеныр та адӕм афтӕ журынц, ӕндӕрхуызон, гыццыл ӕндӕрхуызон. Мӕ зӕгъын, зӕгъын нал зӕгъын, иронау фыст мын у, мӕ хъуыды-иу ӕд кодтон. Еворци хӕсыдтӕн мӕ, имӕ мӕ фейсбук кодта, стӕй дыккаг хатт куы ӕрбацыдтӕн. Мӕхицӕн загътон, зӕгъын, сӕ куыд зӕгъа, афтӕ сраст кӕнджын мӕ. Та мын уый йӕхирдыги мын афтӕ ӕз дам фӕхъуыды кодтон, изета дӕ хъуыдыйыл мӕ дам дывӕццӕгӕн раст, ӕз дам разы дӕн. О, Компромиссмӕ ӕрцыдыстӕм. Так что тыхджын стыр зӕрдӕйы фӕкуыстон, тынг хорз ӕмӕ иууылдӕр. Мӕ мын хосы бӕстыхайимӕ ис тынг дзӕбӕх хъуыдытӕ, мысинӕгтӕ. Стыр курдиатджын сылгоймаг дӕ. Ныртӕккӕ ды кусыс Дыгурон паддзахадон театры режиссерӕй. Уыцы куысты фӕзилӕн, уыцы уый тыххӕй та актрисӕйӕн у зындӕр ӕви режиссерӕн? Мӕнӕн зын нӕу кусын, афтӕ зӕгъон, ӕз фыццаг мӕ хъуыды. Стӕй актрисӕ куы срежиссер уай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр ӕмбарын байдайы режиссер актерӕн йӕ миддуне, йӕ архайдӕн ис миниуджытӕ, сӕ тыххӕй афтӕ кӕны. Мӕ йын иу хъуыдыйӕ, иу хъуыддаг иуырдыгӕй йын бирӕ ӕнцондӕр у актрисӕ куы срежиссер уай. Иннӕрдыгӕй та режиссер куы уай, нӕ актерство, уӕд та хъуыды кӕнынц дӕхи хъуыдыйыл, мӕ адӕмыл вообще нӕ хъуыды кӕнынц, аразынц куыддӕр хъӕуы. Нӕ зонын, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ сӕ актрисӕ фӕстӕ режиссер кӕй дӕн, уый. Уый размӕ дӕр мӕнӕ ма куыд загътон, афтӕ махуыргӕнӕг ӕвӕццӕгӕн уыдта, нӕ йын нӕ курс уыди актерско-режиссерский. Тынг ныл куыста, цӕмӕй йӕм барӕм саразӕм, уый. Алкӕцы ролӕн дӕр йӕхи история ис, йӕхи кульминацийӕн имӕ уыдӕттӕ намыдта, кӕм хъуамӕ уой, куыд хъуамӕ уой. Дӕхӕдӕг дӕ дӕ ролӕн йӕ автор. Дыгурӕттӕм куы бацыдтӕн, уӕд мӕ диссаг уыди. Фыццаг сӕм федтон Антигона. Бӕрстон сӕ, даже кӕсыны хӕсты нӕ бамбӕрстон, уыдон дӕр афтӕ иу сӕ по контексту уӕддӕр-иу ӕй бамбӕрстон. Фӕлӕ стӕй бытовоймӕ бацыдтӕн, ну, бытовой иннӕ следующий уыди мӕ. Бодымӕ не мбарын, шы журынч. Зӕгъын, уый размӕ ӕндӕр ӕвзагыл дзырдтой, мӕ интон ӕндӕр ӕвзагыл журынч. Афтӕ куыддӕр ис ахӕм ныхӕстӕ, кӕдон бынтон ӕндӕргъуызон сты, мӕ сӕ никуыд нӕ бамбарджа по контексту. Мӕ тынг бирӕ ис ахӕмтӕ, кӕдон сты просто слогтӕ переставлены. Допустим, мах зӕгъӕм, ражурма мын, мӕ дын уый та зӕгъджын, рамин дзорай, рамин кафа или что-нибудь такое. Мӕхи куыд нӕ бамбарджа. Уӕлдайдӕр та семӕ куы ацӕрай, куы Уӕлдайдӕр та семӕ куы ацӕрай, куы акусай, уӕд у тынг хорз. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ ис ӕмӕ семӕ куы райдыдтон кусын, уӕд, ну, адӕм кӕрӕдзи нӕма нӕ зыдтам, кастӕн сӕм, чи джисы хуызӕн у, куыд у, сӕ спектакльтӕм гӕсгӕ уже распределение куы сарӕзтон, уӕдмӕ. Ну, дзӕбӕх куыстам, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, ӕз нӕ уарзын, режиссер куы хъӕр кӕны актерыл, иу мӕ удхӕссӕг, бирӕтӕн уый у, афтӕ сӕ метод работы, сӕ стиль. Мӕ ныхъхъӕртӕ кӕнынч мӕ, сӕ тӕрсын байдайынч мӕ. Шы хӕсты фӕстӕ дӕр вӕййын байдайы сабырзинад. Базурӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, алшӕл дӕр ис. Сӕмӕ хъӕуы хъӕр кӕнын, хъыллист кӕнын, сӕттын бондӕттӕ, это мӕнмӕ гӕсгӕ вообще. Ну, вообще, мӕ метод нӕ уый. Театры цыфӕнды арӕх ма вӕрдӕуӕд трагедитӕ кӕнӕ ма къазой артисттӕ, актрисӕтӕ, актертӕ трагеди, уӕддӕр ӕнӕ худӕджы цау, ӕнӕ худӕджы хабар нӕ фӕвӕййы. Уӕлдайдӕр та гастролты куы ацӕуынц, уӕд. Ӕмӕ уӕд уыимӕ та дын цы мысинӕгтӕй баст? Уый тынг бирӕ мысинӕгтӕ мын и, ахӕм худӕг моменттӕ тынг бирӕ арӕх уыди. Иу хатт Давидимӕ хъазыдыстӕм ӕмӕ ӕз хъазыдтӕн йӕ усы Чочиева Нина дзӕнӕттаг сӕ дыууӕ дӕр. Ус момент фӕрынчынимӕ ӕз йӕ ус уыдтӕн. Мӕ ахӕм момент уыди, мӕ тынг чъынды лӕг уыди Давид. Мӕ ехсытӕ сусӕгӕй нымадта, афтӕ мӕ иу инджир хаудта, иу мӕ иу ӕсведтон, мӕ иу балхта, мӕ иу афтӕ мӕ къух-иу сусӕгӕй батъыстон, мӕ иу ӕй райстон. Мӕ уыцы момент-иу ӕй федта, мӕ иу йӕ къухыл ныллӕууыди. Мӕ батъыстон мӕ ныллӕууыди, мӕ мыл тынг фӕриссын кодта. Зӕххӕн тынг ныхъхъӕр кодта. Нӕ байрайгӕ фӕлгӕттӕ моргӕна кодта. Нӕ фӕтыхсти. Нӕ фӕтыхсти, уый дӕр уый афтӕ хъӕлтӕ барӕй ныккодта. На самом деле мын тынг фӕрысти. Софья зарӕджы иу Хъазбегимӕ ӕрбацыди хатӕгмӕ чызджы тыххӕй ӕндӕр лӕппуйӕ. Мӕ иу хъӕр хъӕлӕба-иу уыди, йӕ худ-иу ын разыввытт кодтон, стӕй-иу ын йӕхи раппӕрстон, мӕ-иу атылди, атылди сценӕмӕ йын ныттъӕпӕнимӕ афтӕ кодта, афаша, афаша, афтӕ кодта. Мӕ иу ахӕм тынг худӕг уыди, мӕ мӕ худӕг нӕ урӕдтон, мӕ-иу азылдтӕн иннӕрдӕм, алы хатт дӕр-иу прокалывалась, уый вообще нӕй гӕнӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ахӕм тынг худӕгимӕ мӕм кастимӕ. Стӕй мӕ мад федта уыцы спектакльмӕ, нӕма чынджызыд нӕ ӕмӕ мын афтӕ: Шетӕ дам морозыс, уый дам чердӕм, уый дам дӕ фӕтахуыр кодтон, чи дам дӕ фена, уый ма дам дӕ. Немӕ асӕх мӕ тахуыр кодта, ӕвӕрты уый уыди зӕджы хъӕуӕй. Мӕ афтӕ зӕгъӕн фӕндагыл афтӕ зӕгъын, асӕх зӕгъын какалитӕ дӕ нӕ хъӕуы. Мӕ ӕз афтӕ ныккодтон, афтӕ Какалитӕ цы у? Зӕгъын, какалитӕ цы сты? Мадам, на, мӕ системӕ нӕ федтон, афтӕ, ай, ингуш куы ингуш. Мӕнӕ дын ныртӕккӕ фадат куы фӕуа, уӕд цавӕр ролы ахъазис? Тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ идӕн кӕсонӕн ис деревья умирают стоя. Мӕ уым бабушкаимӕ, бабушка хъазын молодуйӕ зын у, фӕлӕ уже в принципе можно уый ахъазин. Цавӕр драматурджы фыст пьесӕ сӕвӕрис? Мӕн афтӕ дӕ хъуыдыйы динг арынадӕни, мӕн афтӕ бӕллиццау дын у. Тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ психологический драма. Тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ, тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ шоу, Бернард Шоу йӕ произведениетӕ. Афтӕ Брехт дӕр тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕнӕ хӕсты ныхмӕ чи сты, сабырдзинады тыххӕй шоу. Ӕвӕццӕгӕн мах бавзӕрстам мӕ йӕ зонӕм шоу, уыимӕ алкӕсы ныхасӕн дӕр йӕ аргъ. Хъусгӕ нӕ, фӕлӕ ӕвзаргӕ бакодтам мӕ уый тыххӕй сабырдзинад, уарзондзинад, уыдӕттӕ махӕн сты тынг иннӕты уӕлдай мӕнмӕ гӕсгӕ тынг актуалон. Ахӕм сывӕрин ӕмӕ ахӕм ахъазин. Изетӕ, куыд дӕм хъусын, куыд дӕм кӕсын, афтӕмӕй де сфӕлдыстадон цардвӕндагыл дӕлварс уыди диссаджы курдиатджын адӕм. Зындгонд, номдзыд, ӕмӕ дзы уӕддӕр мӕ нацтӕккӕ кӕй фӕхицӕн кӕнис иннӕтӕй. Ӕмӕ уавӕрӕй спайдагӕнгӕ мӕнӕ ныртӕккӕ бузныг кӕмӕн зӕгъис? Диссаджы фарста мӕм радтай, мӕ йыл жопп кӕнджынӕн. Ӕз тынг бирӕ хорз адӕмимӕ фӕкуыстон. Скъолайӕ райдайгӕ мӕ тынг бузныг дӕн, асы дӕн нӕ зонын, куыд ӕй схонын, хуыссӕн зӕгъон. Кӕимӕ фембӕлдтӕн мӕ сӕрды, алчидӕр мын цыдӕр радта. Алчидӕр сӕ уыди йӕхирдыгон цымыдисон. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ адӕм кӕрӕдзийӕ куы исой хорздзинад, уӕд уый ӕрмӕстдӕр рӕсугъд кӕны нӕ сӕрд, нӕ сӕрдӕн йе ууӕлтӕ, нӕ уавӕртӕ. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕ хорзмӕ рӕсугъд ӕхсӕнады сӕрой. Мӕн тынг фӕндыди уый. Нӕуӕдзӕм азты куы райдыдтой сӕвын ӕмӕ хӕсты фӕстӕ куы лыгъдысты, Идӕй сыхыны Канадайы нӕм театрмӕ приглашениетӕ сӕмӕй нӕ кӕной. Мадам ну хицӕн бынат расӕттӕ кӕнджыстӕм, сӕмӕй сӕратмӕ, в общем. Мӕ уиз райстон куыд мӕнӕ мӕ мӕ мадыл хызт, уый та чердӕм у, кӕд махырдыги хъуамӕ Уӕд сӕ тыххӕй уыйас фыдӕбон кодтам, куыд хъуамӕ нӕ зӕгъ, куыд хъуамӕ ныууазӕм, сӕ тыххӕй хъуамӕ ирӕтты кӕстӕм тыххӕй. Ӕз ам райгуырдтӕн, зӕгъын, мӕ зома мӕлджынӕн. Нӕм куы рцыдысты фыццаг шестой числойы, уӕд нын уыди спектакль. Мӕ дневной спектакль нын уыди дыууадӕсылмӕ. Мӕ лӕппу гыццыл уыди, мӕ мемӕ акодтон. Зӕгъын, ну фенон спектакльмӕ акодтон мемӕ мӕ адӕм змӕнтынч, змӕлынч, рашу-башу кӕнынч. Мӕ не мбарын зӕ хабармӕ кӕсынмӕ. Площадь Зименов оцепление уыди, гуырдзиӕгтӕ лӕууынч, каскъоты, бронежилеттӕ, куыйтӕ рӕйынч, зӕгъын. Ойзӕн сивзӕн, исты кино исынч, адӕймаг вообще фергъиауи. Нӕ, гуырдзиӕгтӕ дам ссыдысты, мӕ усы уавӕр сыхъуыны уый уыди тынг ужас. Зӕгъын, мӕ сывӕллоны къухыл ныхӕстӕ ӕмӕ зӕгъын, ӕз сӕрын хом. Хай у мӕ хӕзор. Мӕ зӕныз мӕ носы площадыл усырдӕм хъомыс ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхон. Мӕ осыдтӕн. Мӕ уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раст хъуыды нӕ уыди. Уый мад йӕ сывӕллоны ахӕм ахӕм зындзинадмӕ хъуамӕ маид кӕна. Ӕмӕ Изетӕ, гуырдзиаг труппӕтӕ сӕхи куыд дардтой уыцы рӕстӕджыты? Уыцы рӕстӕджы гуырдзиаг труппӕ сӕхи не вдыста, фӕлӕ уыцы бон чидӕртӕ уыдис мӕ уыдонимӕ дӕр фӕхыл дӕн, фӕлӕбурдтон сӕм, зӕгъын, ахӕм цин кодтой, ахӕм цин кодтой, ӕмӕ зӕгъын, худинаг ӕм нӕ кӕсы. Куыд зӕгъын, нал рӕсыдыстут идӕй, гадзрахатӕй нал куыд рӕсыдыстут. Бирӕ стыртӕ бавзӕрстам мӕ уӕддӕр, мӕ уӕддӕр ашы сӕрды сабырдзинадӕй мӕ уарзондзинадӕй хуыздӕр ницы мӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ дӕ ацы дзуапп мӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ сывзӕрын кодта ахӕм фарст. Дӕ хъуыды дын адарддӕр кӕнӕм райгуырӕн бӕстӕ, мадӕлон ӕвзаг, фыдӕлты фарн. Ӕмӕ уӕд цы фыдӕлтӕй баззайгӕ хӕрзиуджытӕн ныртӕккӕ сӕ кой куы кӕнӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ изӕрмӕ дӕр хомбаддзыстӕм. Фӕлӕ хӕвдунӕй кӕцы ӕвзарыс? Уӕлдӕр дзы кӕцы вӕрыс уӕддӕр? Цыдӕриддӕр ранымадтай, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр уыйас стыр нысаниуӕг исы, мӕ сӕ мӕ бон нӕу радих кӕнын, уымӕн мӕ райгуырӕн зӕххыл мадӕлон ӕвзаг хъуамӕ нӕмӕнг уа. Ӕгъдауджын ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ сӕмӕсӕрай, стӕй фарн дӕр куыд нӕ хъуамӕ уа. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон иу иумӕ аразынц нӕ сӕрдӕн йӕ. Йӕ мидис, йӕ миддуне у. Хӕудунӕй езог кӕнынч нӕ сырд алыгъуызон сӕмӕй уа, алыварсон уа, махӕй сӕмӕй, сӕмӕй йӕ афтӕ хатӕм нӕхъӕнӕй, гасӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ уарзондзинадӕн тынг бирӕ фӕзилӕнтӕ и, куыд ӕй зонӕм, афтӕ уарзондзинад мӕнӕ донмӕ, ӕз ахӕм дон уарзын, чидӕр бӕгъиа уарзы, чидӕр куыд уарзы. Уарзондзинад сывӕллонмӕ ныййарджытӕм, мӕ куыстмӕ. Ӕз тынг райгонд дӕн ахӕм профессийӕ мын кӕй, уымӕн мӕ уарзын. Сылгоймаг хъуамӕ уа цавӕр миниуӕг у уыцы миниуӕг иудзырдӕй мӕнӕй зӕгъ. Сылгоймаг хъуамӕ уа ирон ӕвзагӕй зӕгъджӕн уӕздан, уырыссагау та мудрый. Сылгоймагӕн йӕ нысаниуӕг тынг стыр у зӕххыл. Чи зоны, йӕ кӕронмӕ ӕмбургӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ сылгоймаг куыд сыстыр кӕна лӕппуйӕ, ахӕм лӕгуджын. Лӕг аразы сӕрд, уый йӕ направлет кӕны, куыд хъуамӕ уа, уымӕ ӕмӕ нӕ сылгоймагӕй нӕ сылгоймагӕй нӕй лӕг, нӕ нӕлгоймагӕй та нӕй сылгоймаг, уымӕ ӕмӕ сылгоймагы куы уарзынч, уӕд вӕййы фӕлмӕн, уӕд вӕййы рӕсугъд, уӕд вӕййы мидбылхудгӕ, уӕд ӕй фӕнды, сӕмӕй алцыдӕр хорз, рӕсугъд ӕмӕ йӕ куы нӕ уарзынч, уӕд усы бинонты хсӕн мӕ фыдзӕрдӕ фӕсӕрӕт, уымӕ мӕ уым ис и хорзӕй. Сывӕллӕттӕ куы нӕ зоной худт, мады худт, мады узӕлд. Раст зӕгъыс, Изетӕ, дӕ алы хъуыдыимӕ дӕр разы дӕн, ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст, дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Иходдӕр ма загътон ма ма зӕгъын. Пӕты тынгдӕр мӕ фӕнды, сӕмӕй тагъддӕр уӕд сабырзинад. Стӕй мӕ кӕсӕм фӕнды хатты дӕр фӕнды, сӕмӕй Ирыстон уа фидар. Сӕмӕй Ирыстон уа размӕцыд бӕстӕ. Сӕмӕй нӕм наркотиктӕ ма ӕппӕты фыццагдӕр дӕр мӕ уый фӕнды. Мӕ хӕдзабы куыд уыдыстӕм уыртӕ советон рӕстӕджы, хӕусы уавӕрмӕ фӕстӕмӕ рыздӕхӕм. Фӕстӕмӕ ӕнӕмӕт сорт у. Сӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ фӕрсой, кӕсой чингуытӕ ӕмӕ йӕ зоной, чи сты нӕ фысджытӕ, цытӕ ныффыстой. Мӕсты сӕмӕй адӕм амондджын у, афтӕ мӕ фӕнды. Ӕмӕ дын дӕ фӕндтӕ, дӕ бӕллицтӕ Изетӕ дунескӕнӕг дӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтауӕд. Дӕн та стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай мӕ нӕм кӕй фӕлдзӕг дӕ, уый тыххӕй. Тынг ӕхсызгон нын у. Бузныг. Налӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Фӕсхӕсты дуджы ӕвӕллайгӕйӕ ӕмӕ цӕстуарзонӕй кӕрӕдзи фарсмӕ уӕхски-уӕхск балӕугӕйӕ фӕллой кодтой хуссар-ирыстойнӕгтӕ. Ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм азты историон цаутӕн афӕлгӕст аразы историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт. 1956 азы Хуссар Ирыстоны сарӕзтой чысыл хатдзӕгтӕ ивгъуыд рӕстӕгӕн. Зӕгъӕн кӕмӕй ссӕдз уыцы рӕстӕджы советон хицауад архайдтой афтӕ схуынгӕ планон экономикӕмӕ гӕсгӕ. Уыдис фондзазон томӕ пятилеткӕтӕ, фӕлӕ ис рӕстӕджы та уыдысты ӕвдайазон томӕ семилеткӕтӕ. Уымӕ нӕ дӕр архайдтой, истой сӕхимӕ хӕстӕ, ӕмӕ сӕ стӕй арӕзтой хатдзӕгтӕ. Сӕвиттон, уыцы ӕвдайазӕн ахӕм хорзӕхтӕ уыди, сарӕзтой дыууӕ рынчындоны, сарӕзтой авд скъолайы, уыдис ма арӕзт дыууӕ кинотеатры, иуджы уыди Цхинвалы, мӕн абон мах Ирыстон кӕй хонӕм ӕви, иу та арӕзт ссыдис Ленингоры, дыууӕ дӕр уыдысты ӕмхуызон. Мӕ сӕ лӕг куы нӕ зыдтаид, афтӕ ӕндӕр ӕндӕр бынӕтты сты, лӕг ма афтӕ кастис, мӕнӕ иу бынатмӕ басыдта афтӕмӕй. Фӕлӕ сӕйраг проблемӕ, доны проблемӕ, уӕддӕр аз-азмӕ ссыдисмӕ нӕ иуварс кодта. Горӕты водопроводы кусджытӕ алхатт дӕр-иу алкӕцы фарстӕн дӕр ардтой жуапп. Сӕрды сын уыдис бӕстӕ бахус ис, зымӕджы уыди хӕтӕлтӕ ныссалдысты, уалдзӕг ӕмӕ фӕззӕджы та цъыфӕй баззадысты хӕтӕлтӕ ӕмӕ доны тыххӕй нӕ фаг кӕны. 1956 азы февралы мӕй Ленинграды уагъд ссыдысты ерыстӕ боксӕй. Уым хайад истой Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ, хорз ӕнтыстытӕ сӕ къухы бафтыдис, хорз ӕнтыстытӕ дыууӕ минӕвары боксертӕ Хъоссыты Русланӕн ӕмӕ Чыбырты Хазбийӕн. Мартъимӕ горӕты Къухдариуӕгад стыр мадзӕлттӕ иста, карз мадзӕлттӕ иста, ӕмӕ махалой горӕты цӕрджытӕ ӕхсӕнадон фӕтк. Мӕ аххосӕгтӕ ӕруыдис, хъаст кодтой адӕм, зӕгъгӕ, горӕты байзагысты адӕм кӕдон бадынц уынгтыл, нуазынц, къартитӕ ӕмӕ къамтӕ хъазынц, адӕммӕ хылкъахӕнтӕ кӕнынц паркы, скверы, уынгтыл. Мӕ уыдон ныхмӕ хъуыдис карз мадзӕлттӕ исын. Ноджы махӕм фӕзынд фӕзындимӕ дӕснытӕ дӕр фӕзынд дӕснытӕ. Мӕнӕ дӕсны чи кастис, адӕмӕй ссыдысты, мӕ сын зыдтой, мӕ дӕсны бакӕсдзыстӕм, уӕ сомбон куыд уыджынис, асӕрстут чынджы, ус ӕркӕнджыстут, хсӕв бакусдзыстут, мӕ тыххӕй хицауад рахаста уынаффӕ, ӕмӕ сӕ хӕрой. Ахӕм адӕмы ивар кодтой бынаты иу сом, мӕ кӕд ныхмӕ лӕудаис, уӕд бакодтаиккой милицӕмӕ, уым ивары нымӕц бӕс фӕфылдӕр ис функцион онг. Уӕлдай карз мадзӕлттӕ истой, мӕнӕ нозгӕ чи кодта скверы, паркы мидӕг адоны ныхмӕ, фыццагхатт куы рцахстой, куы схуыдтагыл, уӕд ӕй ивар кодтой 100 сомыл, мӕ истей ноджы дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт, уӕдта тӕрхон рахастой, ахӕст тӕрхон, мӕ сбадын кодтой иумӕ бӕрц ахӕстоны мидӕг. Ноджы ма уый архайдтой ӕмӕ мӕнӕ чи нӕ куыста, афтӕ кусыны кӕнӕ фӕндыдис, ахӕм тъуниадестӕ сӕ хуыдтой, уыдоны ныхмӕ ахӕм ӕгъдау уыдис, закъонмӕ гӕсгӕ ӕртӕмӕ куы нӕ бакуыстаис, куыстмӕ куы нӕ рацыдаис, уӕд дӕ нымадтой тъуниадесыл, ӕмӕ дын дӕ ныхмӕ истой ӕмбӕлон мадзӕлттӕ, лӕг-иу бафхӕрдтой, фӕивар-иу кодтой, ӕмӕ-иу кӕд ӕрбацӕугӕ уыдис ӕддагон адӕймаг, уӕд та Хуссар Ирыстоны ӕддӕмӕ арвыстой. Фыццаг ахӕм хъуыддаг сарӕзтой дыууӕ Магадан ӕрцӕугӕ взонг лӕппулӕгы Базовмӕ Петрошенкойӕн. Уыдон ӕрвыстой горӕт Цхинвалӕй, тыххӕй ӕмӕ магусат ӕвдыст ницы куыстмӕ сӕ горӕтӕй федде кодтой ӕддӕмӕ. Фыццӕгӕм апрелы 1956 азы Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнад банысан кодта Хетӕгкаты Къостайы мӕлӕтыл фӕнджиаз кӕцы хӕститӕй тыххӕй. Сӕйраг мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты йӕ театр хӕссы йӕ ном ӕвзарӕн, сарӕзтой юбилейон изӕр, йӕ номыл мысыдысты. Нӕ куыд диссаг у, сыхуызӕн ирони у Хетӕгкаты Къоста марди фыццӕгӕм апрелы 1906 азы. Мӕ 1956 азы та нысан кодтой фӕнджиай азы юбилей кадигӕнӕн зӕгъӕн амӕлӕтӕй фӕстӕмӕ. Зӕгъӕн, ма хъӕуи дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстоны алы аз дӕр нысан кодтой Тбилис афтӕ декада ирон литературӕ ӕмӕ культурӕ декада. Ардыги сты сфӕлдыстадон коллективтӕ, делегацитӕ, нывгӕнджытӕ, поэттӕ, уым сӕ дӕсныдзинад ӕвдыстой, сӕ арӕхстдзинад. Мӕ хицауад уый мартъымӕ сарӕзта сӕрмагонд ӕмбырд, ӕмӕ мадзӕлттӕм сӕттӕгонд ӕрцӕуой. Чидӕриддӕр уыдысты отпуск, уыдон алкӕмӕ дӕр фӕзырдтой, ӕмӕ фӕстӕмӕ сӕ куыстмӕ ссӕуой, ӕмӕ сӕ хиуыл бакусой ӕмӕ дзӕбӕх стыр ӕмвӕзады равдисой уыцы ӕнтыстытӕ. Мартъийы мӕйы Зауы районы суд тӕрхондон сарӕзта, рахаста тӕрхон бынӕттон сӕрӕг Яныккагуды Джиотӕй мӕн снысан кодта 16 азы ахӕстон. 16 аз бирӕ уыди, ис рӕстӕджы лӕгмарыны тыххӕй дӕттой ӕрмӕстдӕр 15 азы. Егер афтӕ знаг кодта, сарӕзта се Джиоты лӕппумӕн, ахӕм стыр ӕмгъуыд снысан кодта тӕрхон. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ цалдӕр азы размӕ Зауы куыста Джиойы фырт буфетчикӕй, хӕрӕндоны гӕсӕй, мӕ джиппы нывӕрдта 2 000 бӕрц сомы. Уый стыр ӕхца уыдис, уый тыххӕй мӕ иумиаг афтӕ астӕуккаг бӕрцмӕ гӕсгӕ мызд адӕймагӕн, адӕмӕн сӕ мызд уыдис 100 сомы бӕрцӕй фылдӕр нӕ уыдис. Куы йӕ базыдта, мӕ ревизи снысан кодта йӕ хӕрзтӕ уӕд сыстадис мӕ, йӕхи айста Уырысмӕ. Ащыдис Подольскы областмӕ, уым дӕр байдта хъӕуон хӕдзарад артелы кусын, уым дӕр уыцы хъуыддаг нӕ ныууагъта йӕ хабармӕ, уым та йӕ джиппы нывӕрдта 10 000 сом бӕрцы. Уым дӕр та ревизи куы сбӕрӕг кодта йӕ давд хъуыддӕгтӕ, уӕд та лыгъдис Архангельскмӕ. Уым дӕр та байдта кусын буфетчикы ӕмӕ уым дӕр йӕхи пайдайӕн йӕ джиппы нывӕрдта, фӕлӕ асхат цъусдӕр уыдысты. 3000 сометтӕ мӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ дӕр абонӕй сомӕй урги дӕр хи райста Цхинвалмӕ, мӕ ам базыдтой, схъӕрӕ кодтой мӕ рчахстой мӕ тӕрхон рахастой 16 азы. Уый бирӕ хорз ивӕндзинӕдтӕ дӕр уыдис, куыд зӕгъынӕй, хорз хабӕрттӕ дӕр хъуыстой. Сӕвиттон, бӕрӕгбонты размӕ ӕмӕ сабатбонты сӕ куысты рӕстӕг уыдис, уый фӕкъаддӕр кодта хицауад 2 сахат. Кӕд раздӕр бӕрӕгбоны размӕ ӕмӕ сабатбоны куыстой, кӕнӕ та майрӕмбоны куыстой 8 сахат, уӕд ис азӕй фӕстӕмӕ байдыдтой кусын ӕрмӕстдӕр 6 сахаты. Ис аз ма Хуссар Ирыстоны горӕты бирӕ арӕзтой ӕмӕ йӕ хуыз фӕрӕсугъд кӕной, ӕмӕ бӕлӕстӕ саразой, дидингуытӕ. Алы аз дӕр сагътой ног дидингуытӕ, ӕз аз дӕр ныссагътой 10 000 бӕрц дидингуытӕ, кӕдон иу рафтыдтой иу рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзи фӕстӕ, зӕгъгӕ, фыццаг дидингуытӕ рафтыдтой майсийы, дарддӕр истӕй байдыдтой ӕфтауын июны, июлы, августы мӕй, сӕ кӕрон уыдис августы кӕронмӕ. Нӕхъӕн аз уынгтӕ уыдысты райзастӕй рӕсугъд, нывӕфтыд уынгтӕ уыдысты дидинӕгӕй фӕлынц бынӕттӕ ӕмӕ уынгтӕ, сквертӕ ӕмӕ газонтӕ. 1956 азы горӕт Цхинвал ирӕтхонди Сталини рӕсугъд кодта ӕрмӕст дидингуытӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ нӕ, фӕлӕ ма асфальтон уынгтӕ дӕр. Уый цалдӕр уынг сасфальт кодтой, фӕлӕ иу диссаг хабар ссыдис, вӕчкӕнӕйӕддӕр ӕвсе бӕрзонд нӕ хастой асфальтгӕнджытӕмӕ. Асфальт рывӕрдтой кӕрдӕгы уӕлӕ. Куыд зӕгъӕн, хъӕуи ноз уый асфальт скалдис. Июны мӕйы 1956 азы ирон фысджытӕ, иу стыр къорд фысджытӕ, уыдон ӕмӕ сӕ Дзугаты Георги, Къоста Мӕргъиты, Бестауты Георги Нафи ацыдысты Калакмӕ, уым Тбилисмӕ. Уым сын уыди фембӕлд Плеханы номыл, Плехановы номыл ӕфсӕнвӕндагы клубы Тбилисы сирӕттӕ сӕрдис ӕрдонимӕ. Зал уыди стыр, байзагис нӕхъӕнӕй. Нӕ Ирыстоны фысджытӕ разырдтой се сфӕлдыстады тыххӕй, сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ разырдтой, сӕ ног ӕмдзӕвгӕтӕ, жуапп кодтой фарстатӕн, хайадисджытӕн. Тбилисы сӕрӕг ирӕттӕ, стӕй сӕхӕдӕг Тбилисы сӕрӕг ирӕттӕ разырдтой залы цы поэттӕ уыдысты, уыдон ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ равдыст ома Хуссар Ирыстонӕй чи ацыдис, уый ирӕттӕ, кӕд сӕрынч Тбилис уӕддӕр нӕ рох кӕнынц ирон ӕвзаг, цымыдис кӕны ирон литературӕмӕ, ирон ӕхсӕнад. Ис ма Знауыры ссыдис йӕ ӕддагхуызӕн ивындзинад, поселокы сӕвӕрдтой чысыл бюст зынгӕ ирон революционер Айдарты Знауырӕн. Цалдӕр азы фӕстӕ та йӕ баивтой нӕхъӕн афтӕ памятникӕ хонынц, афтӕ сырд, ӕумӕ кӕс абон дӕр лӕууы Знауыры поселокы тӕккӕ астӕу. Июлы мӕйы Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнады банысан кодта 6 азы юбилей зынгӕ ирон хирург Къӕбысты Падуйӕн. Уый дохтырӕй куыста уый азмӕ абаргӕ 36 азы мӕ ӕвзӕм хуыды сарӕзта 3 минӕй фылдӕр операцитӕ. Мӕ сӕ фылдӕр уыдысты ӕнтыстджын мӕ хорзгъӕдимӕ. Ис лӕгӕн уыдис стыр авторитет куыд Хуссар Ирыстон, афтӕ ӕддейӕ дӕр. Афтӕ уыди мӕ-иу Паду куы сарӕзта, операци кӕнтой, диагноз куы сарӕзта, уӕд-иу Калакиуе сӕ нӕ истой, зӕгъгӕ, Падуйӕ хуыздӕр мах низ зӕгъдзыстӕм ӕмӕ низ сараздзыстӕм. Мах загътам, Цхинвал кӕй рӕсугъд кодтой асфальты уынгтӕм, асфальтгонд уынгтӕй, куы зӕгъ нӕ, бирӕ рӕсугъддзинад дӕтта горӕт Цхинвалӕн, фӕлӕ уынгтӕ уыдысты рыг. Мӕ сӕ уынгмӕрзджытӕ чи уыдысты, нӕ иу сыл хӕстысты, ӕддӕ рыг баззадис мӕ. Горӕты хицауад снысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕуы балхӕнын сӕрмагонд машинӕтӕ, мӕнӕ донпырхгӕнӕн машинӕтӕ. Махӕн та балхӕдтой дыууӕ. Мӕ уыдон-иу алы райсом, алы изӕр пырх кодтой уынгты дон, мӕ-иу рыг истой фӕйнӕрдӕм. 5 сентябры радон сезон бакодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон театр. Уыдиджы премьерӕтӕ, уыдиджы ног хъуыдытӕ, ног фӕндтӕ, фӕлӕ ма джы раргом сты проблемӕтӕ. Ирӕзмӕ бӕргӕ театрмӕ цӕуджыты нымӕц бирӕ фӕкъаддӕр и. Кӕд 1955 азы театрмӕ ӕрбацыдис 70 000 театркӕсӕг, уӕд 1956 азы та йӕ фыццаг ӕмбисы йӕ тӕккӕ рдӕг йӕ цъус бирӕ къаддӕр. Мӕ равзарын кодта стыр тыхджынад театры къухдариуӕгадӕн, афтӕ культурӕйы хайадӕн, областы культурӕйы хайады къухдариуӕгадӕн сӕрмагондӕй. Мӕ скъуыддзаг кодтой, бӕрӕг кодтой сӕмӕ ахӕм проблемӕтӕ. Мӕ жопытӕ дӕр разындис. Куыд рабӕрӕг, афтӕ театры дисциплинӕ тынг мӕгуырау уыдис. Арӕх уыди афтӕ, ӕмӕ спектаклтӕ райдыдтой бирӕ фӕстӕдӕр, сӕхи рӕстӕгмӕ гӕсгӕ нӕ. Артисттӕ сӕхӕдӕг стӕм хатт афтӕ димӕ бирӕ хатт рацыдысты куыстмӕ сценӕмӕ нуӕзтджынӕй. Иуӕй актертӕй ферох кодтой сӕ текстмӕ, сӕхи сфӕндыди, сӕхи хъуыдыйӕ дзырдтой. Ахӕм хъуыддаг дӕр ма банысан кодтой театркӕсджытӕ. Мах дам кӕсӕм, дам, ӕвӕнӕм актертӕ дам кӕрӕдзимӕ кӕй нӕ жургӕ сты, уый кӕрӕдзимӕ дам кӕй сты хылмӕ дам уый дӕр зынын байдыдта сценӕйыл сархайды мидӕг. Истой мадзӕлттӕ мӕ истой дӕттой фарстатӕ къухдариуӕгад мӕ истой жуаппытӕ. Октябры мӕйы дуадӕсӕм боны йӕ дуӕрттӕ бакодта ног автостанц. Мӕн абон Лужковын кӕй хонын чӕуым. Раздӕр автостанц уыдис мӕнӕ Аргъон кӕм ис, сӕ кӕрты. Куы зӕгъӕн, ӕвӕртӕджы цъус уыди, бынатджы цъус уыдис. Мӕн сарӕзтой сӕрмагонд бӕстыхай. Мӕн абон Домбитъа кӕй хонын Лужковын гыл бынат уыдис, Цхинвал автостанц. Хицӕн хатӕнтӕ уыдис, иумиаг зал кӕй хонын сӕм уыди, адӕмӕн сӕ бон дӕр тум рулӕфыдаиккой, зымӕгон дӕр, сӕрды тӕвды дӕр, бандӕттӕ уыдис мидӕгӕй, къӕвда бын нӕ уыдысты. Мӕ уым уавӕртӕ бирӕ хуыздӕр уыдысты. Ӕвшос Хуссар Ирыстон уыдис дӕсмӕ автобусы мӕ иуӕндӕс таксийы. Кӕд уын рыстой рейсытӕ куыд Цӕгат Ирыстонмӕ, куыд Тбилисмӕ, Гурмӕ, афтӕ ӕввахс хъӕутӕм дӕр. Уыйсӕз ма стыр сытимӕ банысан кодтой, бирӕтӕ чи фӕсырди, ахӕм Ерманы сӕйраг Хъороты агорӕн. Уый сыхӕсти 155 азы. Агор райгуырдис Ерманы, стуй фӕстӕ хиаппӕрста взонг уӕвгӕйӕ горӕттӕм, нымад Тбилисмӕ, стӕй Тбилисы байта кусын хӕйнагаразӕгӕй, зынгӕ ирон инӕлар Ермоловӕн. Уый фӕстӕ ацыдис фӕсарӕнтӕм, сарди Швейцарийы, Францийы, Германийы, уымӕ дӕсныйад бӕрзонд кодта. Бинонтӕ дӕр кодта фӕсарӕйнаг, немыцаг сылгоймаг, йӕ мыггаг уыди Витман. Уый фӕстӕ ссыдис Хуссар Ирыстонмӕ, байдта сӕрын Ерманы фӕстӕмӕ зӕхкуыст кодта, фос дардта. Фӕсарди бирӕ азы, мӕ ӕссӕдз мин фарасӕдӕ фӕнджӕхсӕзӕм азы йӕ ус амардис, фӕлӕ дӕр йӕхӕдӕг нырма хъӕддых лӕг уыдис, куыстӕн дӕр уыдис, журнӕн дӕр уыдис. Ӕмӕ стыр бӕрӕгбон сарӕзтой, сӕрмагондӕй систой, Гуырдзыстонӕй ссыдысты кинодокументалисттӕ, сӕрмагонд кино систой. Мӕ газет ахӕм сӕвиттон ӕрхастой, зӕгъгӕ, Хъороты Агор уыдис дыууӕ кӕстӕр дӕр Пушкинӕй, фӕлӕ 17 азы хистӕр та уыдис Карл Марксӕй. Ахӕм лӕг сардис Хуссар Ирыстоны Хъороты Агор. Дуадӕсӕм ноябры горӕт Цхинвалы, уӕд нӕма уыди Сталинир, уагъд ӕрцыдис ӕмхӕларадон хӕларадон фембӕлд футболӕй. Нӕхи Спартак горӕты стадионы райста йӕхимӕ Тбилисы Динамойы футбол футболистты. Хъазт уыдис, адӕм тынг бирӕ ӕртымбылдис, уый тыххӕй ӕмӕ Тбилисы Динамо хуымӕтӕг командӕ нӕ уыдис, бирӕ адӕм ссыдысты хъӕутӕ, горӕтӕй сӕхицӕй дӕр, стыр цымыдисимӕ райстой уыцы хъазт, фӕлӕ хъӕу зӕгъынмӕ цхинвайлӕгтӕ фембӕлдысты 4-0 хыгъдӕй. Фӕлӕ бынтондӕр нӕ фӕхъыг сты. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ Тбилисы командӕйы сконды уыдысты дыууӕ ироны. Калотӕй мӕ Элойтӕй. Мӕ уыцы дыууӕ ироны бакодтой цыппар голӕй дыууӕ. Куыд зӕгъын, хъӕуырдыгӕй фӕмост кодтой Цхинвалы футбол уарзджытӕ, кӕй фембӕлди сӕ командӕ фӕйнӕрдыгӕй та голтӕ дӕр бакодтой дыууӕ ирон лӕппуйы. Декабры мӕйы 1956 азы газет «Коммунисты» редакци, уӕд афтӕ хуындис абоны Хурзӕрины газет, рауагъта хъусынгӕнинаг, цыран фыста, ома ног азӕй, январы 1957 азӕй газетӕн йӕ ном ивд ӕрцӕудженисмӕ хуындженис Советон Ирыстон. Уыимӕ ма хъусын кодта, зӕгъгӕ, Сӕудженис уырыссаг ӕвзагыл дӕр йӕ дубляж, ома ирон ӕфсӕддӕттӕ ис тӕлмац кӕнджысты уырыссагмӕ, ӕмӕ Сӕудженис иу рӕстӕджы уырыссаг ӕвзагыл, уый та хуындженис Советская Осетия. Ӕфсоз уыди гӕнӕн рафыссын газет, дыууӕ газет дӕр, азы мидӕг хъуыди бафидын фондз туманы, сӕмӕдӕм газет чыдаид къуыри фондз хатт. Ахӕм уыдис 1956 аз. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ аци азӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй хызт ут, царды хӕрзиуджытыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.